Культура сылынан нэһилиэктэргэ араас хабааннаах тэрээһиннэр бараллар. Бүлүү улууһун Чочу нэһилиэгэр Иван Гоголев Кындыл аатынан музей ыыппыт тэрээһинигэр биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Тыа сиригэр нэһилиэнньэ култуурнайдык сынньанар сиринэн кулууп, библиотека уонна музей буолар. Быйыл республикаҕа култуура сыла биллэриллэн тыа сиригэр биллэр сэргэхсийии таҕыста. Чочу нэһилиэгэр Саха сирин биллиилээх суруйааччыта Иван Гоголев-Кындыл аатын сүгэр музей тэриллэн үлэлээбитэ номнуо 55 сыла буолла. Инникитин даҕаны биһи музейбыт эдэр ыччаты иитиигэ уонна олорон ааспыт киэн туттар дьоммутун үйэтитиигэ олохтоох музей олук ууруоҕа диэммит эрэнэ саныыбыт. Музей үлэһиттэрэ нэһилиэк олохтоохторун сэргэхситэр уонна дьон музейга сылдьарын көҕүлээн араас хабааннаах тэрээһиннэри тэрийэллэр. Ол курдук Иван Гоголев айымньыларын үйэтитэн араас викториналары, айымньыларыттан быһа тардан уус-уран ааҕыылары көрдөрдүлэр. Ити мин төрөөбүт дойдубар мөлтөөбөт, кырдьыбат тапталым, киэхтэри билбэккэ үүн, барҕар, сүрэхпэр үүннэрбит хатыҥым. Ийэ диэн соҕотох тыл арай, тылбааска наадыйбат букатын, ийэлээх эбээт бэл таҥара арбыаҕын сир сэмэй ийэтин. Иван Михайлович Гоголев манна Чочуга төрөөбүтэ Быттый диэн сиргэ. Онно биһиги онно велосипединэн иҥин оҕолору кытта учууталбытын иһин кытта көрө барааччыкпыт төрөөбүт сирин. Мин музейга гитарыппытым. Өссө үөрэнээччилэри талааччылар. Кини олоҕун үчүгэйдик билэбин. Инникитин да былаан элбэх. 2015 сыл тохсунньу 18 күнүгэр Уйбаан Кындыл 85 сааһын туолуутугар бүүс оҥотторуу, Айымньыларынан тэттик киинэ устуута, төрөөбүт өтөҕүн көҕөрдөр сыалтан 85 хатыҥ маһы олордуута. Бу сыалбыт-сорукпут Иван Михайлович Гоголев олоро сылдьыбыта дьиннээхтии манна диэн дьоҥҥо билиһиннэрии буолар. Нэһилиэккэ бу курдук сэргэх тэрээһин ыытыллан дьон көҕүн тарта. Инникитин да маннык хабааннаах тэрээһин ыытылла турарыгар баҕарыаҕыҥ. Мария Иванова, Леонид Минкяров, Саха телевидениета, Бүлүү.